Мэҥэ Хаҥалас улууһугар дьону хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү федеральнай программаннан үлэ күргүмнээхтик бара турар. Хаптаҕай бөһүөлэгэр үс мэндиэмэннээх толору хааччыллыылаах 12 квартиралаах таас дьиэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ 12 ыал саҥа сылаас толору хааччыллыылаах дьиэлэрин күлүүстэрин улуус баһылыгын Николай Прокопьевич илиититтэн туттулар. Хаптаҕай нэһилиэгэр бу бастакы таас дьиэ буолар. Улууска бу программа чэрчитинэн үгүс ыал саҥа дьиэҕэ киирдилэр. Саамай сүрүн сыал-сорук диэн бу дьиэбит хаачыстыбата диэн бириэмэтигэр оҥорон тутан киллэрии диэн онно баар уустуктары бириэмэтигэр сөптөөхтүк аттаран туруорунан туораатахпытына бу кыаллар диэн. Тыа сиригэр благоустроенай толору хааччылыылаах таас дьиэлэр тутуллуохтарын сөп. Ону биһи дакаастыы сылдьабыт. Билиҥҥи саҥа олох ирдэбилигэр эппиэттиир тыа сирин олохтоохторун олорор условиялара бары өттүнэн тупсан сайдыыга тэҥҥэ үктэһэр. Доступное многоквартирное жилье диэн программаҕа эбии 100 мөлүйүөнү көрдөрдүбүт. Ол холобура, холобура бу маннык дьиэлэр баар буолуохтаахтар диэн дьоҥҥо кэпсиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ бу маннык дэриэбинэлэргэ маннык элбэх квартиралаах благоустроенный дьиэлэр бу республика үрдүгэр вообще аҕыйахтар. Ону бу хантан тиийэн кэлэн хааллар ити Александр Афанасьевич эппитин курдук бу федеральнай программа баар. Ити программаны кытта үчүгдүк үлэлэһэр эрэ улуустар үлэлэһэр эрэ бу муниципальнай тэриллиилэр эрэ кыттар кыахтаахтар. Бу дьиэ тутуутугар Арктика строй тэрилтэ иилээн-саҕалаан үлэлээтэ. Аҕыс ый иһигэр түргэнник хаачыстыбалаахтык бириэмэтигэр үлэлэрин түмүктээн олохтоохторго туттардылар. Саҥа куорат методикатынан кэлэммит манна монолитно на сваях монолитно-каркасный диэни туттубут. Уута хаара манна централизованно ЖКХ, местный ЖКХ улуус киэнэ согласованно үлэлээммит биэрдилэр үчүгэй баайтык вовремя бэйэлэрэ тардан биэрдилэр даже онно внутренне Билин билини ити уулаах бээтиттэн ититтэр тымныы уулаах полностью благоустроенный диэн. Альбина Баишева бүгүн саҥа дьиэтин күлүүһүн тутан үөрүүтэ муҥура суох. Бу дьиэ былааҥҥа киирэригэр сүрүн кылаатын киллэрэн олохтоохтору көҕүлээн, салайан бу күн бар дьон истин махталын ылла. Ханна саҥа дьиэ тутуллар да ол нэһилиэккэ сайдыы саҕаланан барар. Биһин дэриэбинэбит сүрдээх перспективэлээх дэриэбинэ. Онон мин өссө даҕаны саҥа дьиэлэр тутулуннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Бу курдук Хаптаҕай олохтоохторо саҥа кэлэр сылы саҥа сылаас дьиэҕэ көрсүөхтэрэ. Кэлэр да өттүгэр маннык дьиэлэр тутуллан, дьон олорор условияларын тупсарыыга үлэ өссө да барара былааннанар. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.